Wonnerschéinen gudden Owend. Ech begréissen Iech ganz häerzlech fir eis éischt Emissioun no der grousser, laanger Summervokanz. An och dëst Joer huet et Mëtt September, fir genau ze sinn de 16 September, moies geschellt zu Steesel an zu Heeschdref an de Schoulen an 't ass d'Schoulrentrée gefeiert ginn. Hei eisen klengen Reportage. Nach ass de Mound net ganz verschwonnen an d'Sonn am gaangen opzegoen, du hu sech schonn déi éischt vun deene 439 Schüler, déi zu Steesel an zu Heeschdref op dësem 16 September 2019 hir Schoulrentrée feieren, op de Wee gemaach. Bei 48 Neiaschreiwunge sinn dat 149 Schüler am Cycle I, 102 Schüler opgedeelt op siwe Klassen am Cycle ii, 99 Schüler am Cycle 3 an 90 Schüler opgedeelt op 6 Klassen am Cycle 4. Wat d'Infrastrukturen ubelaangt, muss ee soen, dass och elo déi nei Spillplaz, déi mir zu Heeschdref am Centre Robert Krieps ugeluecht hunn, dass déi fäerdeg ass, dass déi och ganz gutt ausgefall ass, dass d'Kanner wierklech dovunner kënne profitéieren, dass och déi Spillplaz do no pädagogeschen Aspekter ausgeriicht ass an dass d'Kanner do wäerte vill Freed kréien an déi selbstverständlech och zu enger lieweger Schoul, esou wéi mir dat gär hätten, bäidréit. Mir musse feststellen, dass de Schoulufank ganz normal verlaf ass. D'Kanner D'Eltere mam Léierpersonal waren an enger ganz gudder Stëmmung. Mir hunn och keng Reklamatioune kritt zum éischte Schouldag. Dat war och alles optimal fir am Virfeld vum Schoulufank preparéiert ginn. Ganz besonnesch wat d'Sécherheetsmoossnamen ronderëm d'Schoulen ubelaangt, och an der Schoul selwer, wou mir an deene leschten Deeg ganz vill Efforten nach gemat hunn, fir datt d'Kanner konnte ganz sécher An d'Schoul goen, um Schoulwee, Schülertransport, Schoulgebaier, déi alleguer kontrolléiert gi sinn, déi, wou nogebessert ginn ass, wou Reparatioune gemaach gi sinn, soudass do absolut kee Problem konnt bestouen. Mir hunn och am Virfeld schonn jo och d'Schoulorganisatioun als Gemengerot eestëmmeg geneemegt gehat, à titre définitif. Och mat deene sämtlechen Deeler, déi d'Schoulorganisatioun beinhalt, och de Plan d'encadrement périscolaire, déi drop hindeit, dass eng ganz gutt Zesummenaarbecht ka stattfannen tëschent der École fondamentale an tëscht der Maison relais, esou wéi dat vun all Partner och gewënscht ass. Ech muss och soen, dass de Comité d'école ganz vill Efforten, ganz vill Aarbecht geleescht huet am Virfeld vun der Schoulorganisatioun, déi se mat eis zesummen an der Schoulkommissioun diskutéiert hunn. Et war wierklech alles optimal preparéiert, wéi dat all Joer iwwregens de Fall ass. Mir wësse jo, dass mer och prioritär d'Schoulen hei behandelen, dass dat eent vun eisen ieweschten Ziler ass, fir dass déi Schoul, eis Schoule ganz gutt fonctionnéieren, dass d'Kanner och an enger gudder Ambiance kënnen mat hirem Léierpersonal kënnen schaffen, fir sech op eng fruchtbar Zukunft kënnen ze preparéieren. Gi mer enke zréck an der Zäit, virun der grousser Vakanz. Art à l'école gehéiert wierklech zu de Traditiounen am Schoulwiese vu Steesel an Heeschdref. A wéi all Joers war och dëst Joer eng grouss Ausstellung, op dee Vernissage ware mir och mat der Kamera kucken. Léif Kanner, Ausstellerinnen an Aussteller, Künstlerinnen a Künstler, léif Elteren, léif Grousselteren, déi houfreg sinn op hir jonk Artisten, Kolleeginnen a Kolleegen vum Schäffen a vum Gemengerot, Madame Presidentin vum Syndicat d'initiative, Dir Dammen Chargés de Coursen, déi sech Joraus Joran mat der Betreiung vun de jonken Artiste beschäftegen. Entschëllegt huet sech haut Owend de President vun Art à l'école. Hien ass awer gutt an zolidd representéiert duerch Membere vum Verwaltungsrot vun Art à l'école, virun allem d'Sekretärin vum Martine vun als Sekretärin vum Verwaltungsrot, den, ech gesinn dohannen den Emile Wampach, Member vum Verwaltungsrot, deen och Initiator ass vun de Coursen vun der Aktioun Art et École hei zu Steesel. wat scho ganz wäit dohannen datéiert, an awer och dann aus dem Verwaltungsrot d'Madame Schmit an d'Madame Kirsch. Dir Dammen an Dir Hären, et ass erëm esou wäit, dass mer kënnen déi flott Ausstellung hei genéissen, déi vun de Kanner, vun de Participanten un de Course vun Art à l'école deelgeholl hunn an déi sech dëst Joer inspiréiert hunn am Musée. An d'Ausstellung steet och dëst Joer ënner dem Thema En Dag am Musée. Vun der Höhlenmalerei, souzesoen éischte Musée, iwwert Impressionismus, Expressionismus, Surrealismus bis hin zu Pop Art a moderner Konscht hu mir zesumme vill bekannte Kënschtler kennegeléiert. Mat deene klenge Kanner aus dem C2 hu mir eis un der prehistorescher Konscht inspiréiert an d'Kanner hu gezeechent wéi déi éischt Mënschen et gemaach hunn an den Höhlen. Mir hunn och Gebrauch gemat vum Brennuewen aus der Schoul fir kleng prehistoresch Gefäässer aus Leem ze schafen. Dono hu mir e grousse Schrëtt no vir gemat an der Konschtgeschicht an hunn eis un d'Nature morte erugewot. Mir hunn eis inspiréiert un engem Bild vum Paul Cézanne a versicht eng klassesch Nature morte ze zeechnen, dat heescht e Grupp Objeten mat Uebst, Blummen a Vasen. Verschidde Kanner hu sech getraut eng bësse méi verréckten, nei erfonnten Nature morte ze maache mat Popcorn, Cola a Fritten. Mir hu gezeechent mat aquarelléierbare Stëfter an hunn dono verschidden Elementer aus de Biller plastesch am Papier mâché duergestallt. Eng Technik, déi eis jéngste Kënschtler esou oft fir d'éischt bei eis am Atelier léieren. Gi mer elo op den offiziellen Tournoi Alain Marchetti. Et war den zwieleften Tournoi Alain Marchetti, wou un de fréiere Basketspiller an Trainer erënnert ginn ass. An och dëst Joer konnt een d'Gruppendynamik spieren, déi d'Erënnerung un den Alain Marchetti oprecht erhält. Also fréier hu mer nach matgespillt hei, haut hëllefe mer. An fir eis ass et einfach wichteg fir eemol am Joer awer eng Kéier d'Leit alleguerten zesummen ze trommelen an eng Kéier och d'Leit déi een net ëmmer erëm gesäit awer erëm zesummen ze fannen, erëm eng Kéier um Terrain zesummen ze stoen fir e bëssen de klenge Galamatch ze maachen. Aus Spaass nach eng Kéier zesummen ze spillen an dat ass fir eis ëmmer ganz schéin. Jo, ech mengen et ass einfach e Weekend wou mir gäre mar hinner kommen an och gär hëllefen einfach jo fir den Alain an dat ass einfach eppes wat eis Freed mécht an jo wat mer gär man. Jo an dann och den Ding ass dass mer top Equippen och zesummen hunn an dann hu mer hei wierklech gudden Niveau vum Dammebasket an mir hunn Spaass zesummen an d'Leit zesummen an ech mengen dat ass. den Haaptdeel, déi dat de ganzen Tournoi hei ausmécht an dat fannen ech einfach fannen ech super. Deen Tournoi, deen ass bedéngt, fir dass och Lëtzebuerger Ekippe sech kënne preparéieren op dat zukünftegt Championnat. Mir haten dëst Joer Diddeleng hei, Vize-Champion vu Lëtzebuerg, deen d'lescht Joer den Tournoi gewonnen huet, Walfer a Steesel mat Ekippe vun auslännescher Renommée. An dat ass schonn eng Qualitéit, op déi mir halen. Den Tournoi ass jo geduecht am als Erënnerung vum Alain, deen an der Zäit d'Dammenekipp vu Steesel trainéiert huet a wat ech och muss soen, wou esou vill vu senge Kollegen a vun deene Spillerinnen, déi en deemools trainéiert hunn, hei op deem Tournoi hëllefen. Ech fannen dat phänomenal, dass mer esou vill Hëllef kréien an ech hoffen, dass mer d'nächst Joer deen Tournoi nach kënnen ënnert de selwechte Konditiounen organiséieren. Den zwieleften Tournoi Alain Marchetti, deen elo also wéi gesot schonns 12 Kéier organiséiert gëtt, zur Erënnerung un den Alain, deen hei Spiller war an deen net nëmmen Spiller war, mee och soss hei am Duerf relativ bekannt ass. A wat ebe flott ass, dat ze gesinn, datt eben déi Leit, déi mat hien kannt hunn an och d'Meedecher, déi gespillt hunn mat him, wou hien och Trainer war, datt déi dat Leiten oprechterhalten halen zur Erënnerung un him an och un alleguerten déi aner Leit, déi hei ronderëm gehollef hunn schaffen, ass dat eng immens flott Saach, wou ech fannen, datt och soll weider virugoen a wou et och flott ass fir aner Ekippen a wou eis Meedecher sech dann och kënne mat aneren Ekippen aus dem Ausland mol kënne moossen. Ech mengen, dat ass eng, wéi gesot, eng flott Saach an alleguerten deene Leit eng Kéier villmools Merci fir hir Aarbecht an ech hoffen, datt mer dann d'nächst Joer déi dräizéngte Kéier kënnen hei feieren zu Steesel. Wat wat faszinéiert ass d'Ekipp, Frëndlechkeet, och am als Special Olympics Spiller vum vu Basketsekipp. Ech ënnerstëtzen ëmmer gär d'Amicale Steesel säit datt ech vum Alex Lorent Fan war an ech sinn nach ëmmer Fan an ech kommen all Joers gär ënnerstëtzen a matspillen de VIP Match. Déi zwieleft Editioun vum Tournoi Alain Marchetti war erëm nees e vollen Erfolleg. Et war erëm nees eng grouss Bedeelegung vun lëtzebuergeschen an auslänneschen Ekippen. Mir si frou, dass och zum Beispill Heidelberg erëm eng Kéier derbäi war, déi schonn e puermol derbäi waren. Wat ee muss feststellen, dat ass déi formidabel Ambiance, déi hei de Weekend virgeherrscht huet. Eng Ambiance, sportlech Ambiance, och eng Ambiance ënnert de Spectateuren, déi ganz gutt war an déi sech och no bausse repercutéiert huet. Ech sinn iwwerzeegt, dass deen Tournoi hei nach weider wäert daueren, dass dee sech, dat ass eng Traditioun, dass mer all Joer kënnen vun deem Festival hei profitéieren, dem Sportsfest profitéieren. An ech sinn och iwwerzeegt, dass d'Organisateuren sech grad esou vill asetzen wéi an der Vergaangenheet, fir dass all Joer erëm nees dat Ganzt e volle Succès gëtt. Wärend dem Summer war et dann e bësse méi roueg an der Steeseler Gemeng. Wéi all Joers awer haten d'Kollektioneure vun de Militärgefierer hir grouss Manifestatioun beim Hal Norbert Melcher. That certain night, the night we met, there was magic abroad in the air. Eise Club ass 2008 gegrënnt ginn a mir hunn d'lescht Joer zéngten Anniversaire gefeiert. An eis Missioun ass d'Sammele vu Militärgefierer, haaptsächlech Zweete Weltkrich, Koreakrich. a Vietnamkrich. An all déi Gefierer, déi sënn net alleguer, mee déi meescht als Schrott kaaft ginn, rest vunenee geholl ginn, restauréiert ginn an erëm opgebaut ginn, an esou wéi se elo haut hei stinn. An dëst Jahr ass eisen ieleften internationale Meeting. Den elo de Moment sënn eis Invitéen op den Tour an déi kommen elo um 12 Auer erëm an da kann de Public kommen fir de Mëtteg kleng Touren mat de Kanner ze maachen, déi mer all Joer am Fong geholl maachen, kleng Touren iwwer vu zwéin, dräi Kilometer fir de Kanner eng Freed ze maachen an dat maache mer gratis. An Zukunft wëlle mer eis international Meetingen hei bäibehalen a mir fueren och an d'Ausland, fuere ganz vill bis an d'Belsch erop, mir sinn an Zäit alt bis an Holland erop gefuer bei aner Cluben, mir fueren an Däitschland op Losheim zum Beispill, op Kaiserslautern, sou datt mer och bäi déi aner, mir als Club och bäi déi aner fueren, wou mer invitéiert ginn. An an Zukunft wëlle mer dat och esou bäibehalen. Mee mir sënn awer och ganz vill ënnerwee, datt mer vu Gemengen invitéiert ginn, wou emol en Denkmal agewië gëtt oder soss iergendeng Manifestatioun ass iwwer den Zweete Weltkrich, wou mir dann och invitéiert ginn mat eise Gefierer, fir déi Manifestatioun oder déi Gedenkfeier ze verschéineren. Lo, wat d'nächst elo usteet, dat ass 75 Joer fräi Ettelbréck. An dat war 44, hunn d'Amerikaner déi 28. Infanteriedivisioun huet Ettelbréck befreit. An déi hunn dëst Joer zum 75. Anniversaire feieren déi elo dëst Joer eng grouss, man déi eng grouss Manifestatioun zu Ettelbréck, eng grouss Gedenkfeier, wou mir dann mat sämtleche Cluben, déi mer hei am Land hunn, mat Militärgefierer, historesche Militärgefierer, mat sämtleche Cluben participéiere mir do op engem Defilé. An dat gëtt wahrscheinlech ganz schéin zu Ettelbréck. An do wäerte mer ëm déi no 50, 60 Gefierer kommen. An do si ganz schéin an och ganz grouss Gefierer derbäi, net nëmme Jeepen, do sinn Depanneusen derbäi, déi e Panzer eraus kënnen zéien an esou Gefierer. An dat ass elo den 22 September 2019 zu Ettelbréck an deen Defilé ass den 22 ëm hallwer 5. Café des Langues, eng Organisatioun vun der Integratiounskommissioun. Hei trefft ee sech ab und zu fir zesummen ze schwätzen, sech auszetauschen, Auslänner an och Net-Auslänner. An och kuerz virum Summer haten e puer Leit sech getraff hannert der Galerie am Duerf fir Boule ze spillen. Mir hunn d'ganzt Joer laang den éischte Méindeg am Mount owes vu 7 bis 9 de Café des Langues. Well dat awer elo zou ass an der Vakanz, hu mer eis geduecht, mir kéinten eventuell hei op d'Bullpist kommen. Wat gëtt et méi Schéines wéi Sport a Spill fir sech ze verstännegen? Do spillt d'Sprooch am Fong keng Roll. Dofir komme mer elo méindes owes heihinner tëschent 7 an 9 Auer. Fir e bëssen eis ze ameséieren, esou gutt wéi méiglech all Sproochen ze schwätzen, déi mer och am Café des Langues schwätzen, wa méiglech e bësse méi Lëtzebuergesch, an e flotten Owend ze hunn. Kommt all wéi all Joers de leschten Weekend am September an déi zwee éischt Weekender am Oktober op dat grousst Äppelfest um Steeseler Bierg. Organiséiert vum Supporterclub vun der Amicale Steesel. Den Ofschloss vun der Emissioun vun haut mécht e klenge Matschnëtt vun der Ofschlussfeier vun Spill a Spaass. Villmools Merci wollt ech enker der Gemeng Steesel soen an all hiren Aarbechter, déi ons lo déi zwou Wochen hei super begleet hunn, ënnerstëtzt hunn. An da wollt ech der Maison Relais Merci soen an natierlech och alleguer Moniteuren, Monitricen an Educateuren. An zu gudder Lescht natierlech de Kanner, well doduerch awer och esou e flotte Programm an Aktivitéiten an hate vill Spaass mateneen. Da géif ech lo d'Wuert dem Här Klein ginn, deen ech dann och eppes da géif géif soen. Villmools Merci, datt Der Iech haut an deene schwéiere Wiederkonditiounen heihinner beweegt hutt. Ech sinn och frou, datt déi 4 déi bliwwe waren, deene ganz schwéiere Konditiounen, wéi d'Aktioun Spiller a Spaass dëst Joer sech och gewéckelt huet. Kommt all wéi all Joers de leschten Weekend am September an déi zwee éischt Weekender am Oktober op dat grousst Äppelfest um Steeseler Bierg. Organiséiert vum Supporterclub vun der Amicale Steesel. Dat war d'Emissioun fir d'Rentrée 2019, 20 vun Televisioun Steesel. Mir gesinn eis wéi gewinnt de fënneften Oktober mat enger neier Emissioun erëm. Bis dohinner soen ech iech villmools Merci fir d'Nokucken a bis ganz geschwënn.